na maradophon, songon singkat ni lage tiar tu bengkatmuna. Laos songon i ma amangboru, anggiat ma tutu tu joloan on, tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan. Laos songon i ma nuaeng dipasahat hamu pinggan panungkunan tu hami, pinggan na hot di hundulanna. Asa hot ma tutu pasupasu sahat-sahat sian Amanta Debata. Gabe hita marhula-hula boru. Laos dison dipasahat hamu do na marisihon boras siribu-ribu. Anggiat torop maribur ma antong di hamu pinompar, matangkang na i juara. Asa dapot ma di hita songon hata ni natuatua na mandok: Asa pir ma gaun-gaun pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, luju-luju ma nang pansamotan. Laos di ginjang ni i dipasahat hamu do demban sirata bulung, sirata bulung, anggiat lam tu ratana ma tutu pasupasu sahat-sahat sian Amanta Debata. Dapot ma di hita na marhula-hula boru songon hata ni natuatua na mandok: Napuran tano-tano ma rangging marsinanggoman. Amat badanta pe madao-dao, tondinta ma marsigomgoman. Laos dison dipasahat hamu do tutu, i ma ringgit sitio soara, molo di Indonesia digoari rupiah. Na tinopa ni pamarentanta, amangboru, dipatudu hamu do hamu na padok mangula, suang songon i ma nang angka namboru na marhula-hula. Dipatudu hamu do tutu, dipasahat hamu hami na ringgit sitio soara. Tangiang nami ma tu Amanta Debata. Pinantikhon bujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka saluhutna amangboru, namborungku, sai tusi ma dapotan parsaulian. Laos dison dipasahat hamu do tu hami nuaeng tanggo-tanggo na bolon. Didok natuatua, sinua pulu sibaen na las, sinua partuturan sibaen na horas. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta. Di hita na marhula-hula boru, lam tu tanggona ma di hita partordongan i. On pe amangboru, nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan. Didok natuatua amangboru. FMB. Ogo sabangunan ma i pinalu ni pargonsi. Nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan, pasahaton nami ma tu hamu pinggan paganusi. Andorang so manangkasi. Jadi apa, Pak Tua? Hula-hulanta. Iya, maksudnya, Pak Tua. Silakan, silakan. Mauliate ma amangboru. Gabe ma jala horas raja nami. Nunga hupasahat hami tu hamu pinggan paganusi. On pe tutu amangboru, di naung singkop hita tutu nangkin mangan pinggan las dohot sagat do hita marlompan dohot sombu dohot uas nami manginum mual na tinamuna i. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta i pamurnas ni na di daging, saudara na di bohi, sipasindak paneli ma i, sipaneang holi-holi. Amangboru na basa, didok natuatua, sise do mula ni hata, sungkun mula ni uhum, tektek do mula ni gondang, serser do mula ni tongkol. Di na manise ma hami amangboru di sintuhu ni sipanganon masak dohot juru na marsaudara i dohot mual na tio na tinamuna i. Asa dia ma laknakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Sidok boti ma hami amangboru. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Di na manungkun, di na manise ma raja ni hulahula nami, raja i martuturna. Pinungkun sirungguk, pangihut do simarhalosi. Dung dipasahat hamu pinggan panungkunan tu hami, denggan ma tutu hamu alusi. Raja nami, di na hundul hita di amak tiar, di atas ni bangku singkat ni amak tiar, di bagas tua nami, pangalapan pasupasu, pangalapan panggabean parhorasan, hatubuan ni anak, hatubuan ni boru, parbasan angka parhobing. Di na hundul hita di amak tiar, raja nami, tiar ma tubu panggabean, tiar ma parhorasan. Tumpahon ni Debata Amanta na martua Debata. Raja nami, di naung mangan sintuhu ni indahan masak, na tarpasahathon i, raja nami. Molo tung songon i pe sipanganon na hupatupa hami, raja nami, anggiat ma tutu pamurnas tu daging, saudara ma i tu bohi, sipanindak sipanaili ma i, sipaneang holiholi, raja nami. Hata ni situatua do na mandokkon, tintin do na tinopa, bola rota ma pangarahutna. Tung songon i pe na tarpatupa hami, raja ni pargede ni muna, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Raja nami, di na ro hamu pasahathon dengke masak, dengke saur, dengke simudurudur, na marlange-lange, na mandilat-dilat di atas batu. Hata ni situatua do na mandokkon, eme sitambatuon parlinggoman ni siborok, Amanta Debata suda tua di hita, luhut ma hita diparorot. Luhut ma hita diparorot. Amang, raja nami. Di na manungkun raja i tu hami. Tektek do mula ni gondang, serser do mula ni tortor, sungkun do mula ni hata, sise do mula ni uhum. Ia sise do hata sungkun-sungkun ni raja i, dia ma laklakna, dia ma na nidokna, dia ma hatana sipaihut ni roha, dia ma na nidokna sitangihon ni sipareon. Ia hatana raja nami, panggabean parhorasan do raja nami. Mauliate ma amangboru, songon hata ni sipanganon na nidok mauliate do panggabean parhorasan. Hami pe tutu martangiang ma tu Amanta Debata, anggiat ma tutu tu joloan on dapot di hamu songon hata ni natuatua na mandokkon, asa boi ma i di parindahan di sabun parsamean. Horas ma di hami hula-hulamuna saluhutna na manganhon, tu gandana ma di hamu pamoruon nami singkat ni na mangalean. On pe amangboru, andorang so manangkasi hami tutu, i ma tarsingot di dengke na hupasahat hami tu hamuna amangboru na basa. Amangboru, hupasahat hami dengke na mokmok, anggiat mokmok nama hamu tutu manganhon i. Dengke na ganjang i, ganjang ma tutu barita gabe, barita horas di hita na marhula-hula tolu. Dengke simudurudur i, mudurudur ma hamu tu dolok tu toruan, manguduti ngolumuna, mangalului angka na denggan i, tamba di angka pansarian dohot pasupasu ni Tuhanta. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan amangboru. Diangkup ni panggabean parhorasan i, tangkas uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Nunga tangkas hita maduma, alai tumangkasan ma tutu gabe jala mamora. Ia sitangkas ni panggabean parhorasan i, tung tangkas ma hamu amangboru marboaboa. Gabe ma jala horas raja nami. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Dompak songon na hundul, udur songon na mardalan. Nunga tangkas uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Nunga tangkas hita maduma, tung tangkasan ma tutu hita na mamora. Raja nami, sitangkasna tutu patangkason, parbotoon nami ma tu hamu raja ni hula nami, sitangkasna raja nami. Raja nami, raja ni hula-hula nami marga Purba. Olo amangboru. Di naung taudurhon anak dohot boru ni huria i, anakmuna gabe parumaen nami, anak borumuna gabe parumaen nami, anak nami na gabe helamuna tu bagas joro ni Debata, na manjalo pasupasu parsaripeon, na mamungka parsaripeon ma anak dohot boru ni huria i, borumuna gabe parumaen nami, anak nami na gabe helamuna di bagas joro ni Debata di bagasan sadari on. Las disi raja nami, hupatupa hami ma tutu, marindahan masak ma hita marsipanganon, angkup ni raja nami. Naeng pasahaton nami ma adat na gok tu hamu raja ni hula-hula nami, raja i Purba, marga Purba. I ma sitangkasna, i ma nidokna raja nami, sidok boti ma hami. Mauliate ma amangboru, di naung tangkas di nangkin manjalo pasupasu parsaripeon anak dohot boru ni huria i. Boru nami na tutu na gabe parumaenmuna, anakmuna ma na gabe hela nami. Amangboru na basa, andorang so hupasahat hami di angka hata tangiang, hata pasupasu tu hamuna. Amangboru, di ari naung salpu, di tingki naung tapatupa ulaon tubu saut, jolo pasahat hamu ma panggohi ni sinamot na hurang gok, dung i pe annon asa na so tauduti di na pasahat manjalo di angka somba ni ari, somba ni uhum. Songon i ma amangboru. Gabe ma jala horas di hamu raja ni hula-hula nami, raja i marga Purba. Ia sinamot ni borumuna gabe parumaen nami, panggohi na hurang gok ma di ulaon ni saluhut i. I ma tutu amangboru. Sinamot ni boru nami, godang do dipasahat hamu, godang na 60 juta. Jadi di tingki na marpudun saut hita, dipasahat hamu do tangkas di jolo ni angka raja, i ma 50 juta 500. Jadi manggohi di na hurang gok, pasahat hamu ma 10 juta nai. Mulai, dia dapat nih yang hidup. Mulai sangkap langsung dibagi di sini. On ma di anggi doli nami sian, on ma na ison. Sigulang Batu. Iya. Sama di aha. On ma Sigulang Batu. Iya, tahu.